Oke. Baik pemirsa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam lestari untuk kalian-kalian semua pecinta alam. Pagi hari ini saya berada dengan teman-teman tim KPAO. Lagi berada di salah satu wisata yang cukup populer di Pohuwato, yakni wisata Bukit Harapan. Salah satu air terjun yang tidak terjamah oleh masyarakat yang ada di Pohuwato. Intinya Wanggarasi, Demito dan sekitarnya. Dan kita lihat salah satu destinasinya. Di sini terdapat salah satu air terjun yang tingginya sekitar 10 meter dari atas sana. Ya, ini ada dua. Ini anaknya air terjun yang kecil tepat di telunjuk tangan kiri saya. Dan di samping kanan saya ini adalah induk daripada air terjun. Mohon direkatkan. Ini adalah air yang sempat semalam kita mengalami salah satu air yang cukup keruh, dan ini banjir yang menggenangi beberapa desa di bawah, yakni 4 desa di bawah digenangi oleh salah satu air dari air terjun yang berada di Bukit Harapan. Dan kita lihat camp dari tim KPAO. Ya, dan kita sementara mewawancarai ketua dari KPAO. Bagaimana ketua menurut Anda kegiatan kita pada malam hari dari pemberangkatan sampai dengan hari ini? Ya, jadi keberangkatan kita mulai dari pas di desa Bukit Harapan sampai dengan melewati perjalanan yang cukup menantang, dan kita tiba di tempat ini dengan harapan yang sangat luar biasa, dan ternyata lokasinya sangat strategis untuk dijadikan sebagai tempat wisata. Jadi KPO tujuan ke depan agar supaya kita bisa mempromosikan tempat ini agar kita jadi tempat wisata yang bisa populer di Pohuwato. Iya. Kira-kira dari sekitar sudah 1 hari penuh di air terjun Bukit Harapan, sudah apa-apa saja yang dipersiapkan oleh tim KPO? Oh iya, soal persiapan yang dilakukan oleh tim KPO adalah persiapan alat, ya, kelengkapan kita. Tapi karena KPO masih muda, jadi kita masih kekurangan alat. Jadi untuk kedepannya agar supaya segala sesuatu dibutuhkan dalam hal-hal seperti ini harus dilakukan. Terima kasih Pak Ketua. Dan sementara kita melihat teman-teman yang sementara melakukan coaching klinik atau sementara di sini ada salah satu pemerintah desa yang dari Bukit Harapan. Dan ini camp kita, 4 tenda yang cukup strategis. Ini adalah salah satu warga dari Bukit Harapan. Beliau adalah salah satu aparat desa yang berada di Bukit Harapan, anaknya dari kepala desa, Bang Faisal. Kembali kita lihat, kembali kita ke bawah. Ini adalah wahana yang cukup luar biasa. Salah satu wahana destinasi yang cukup luar biasa, yang masih cukup baik dihirup, memiliki oksigen yang cukup luar biasa juga. Sementara teman kita Korlap yang masih berada melakukan selfie di tengah-tengah air terjun, dan kita lihat alam yang cukup luar biasa, udara yang, dan sementara ini kita diselimuti oleh kabut-kabut, hawa yang cukup sejuk, oleh pemandangan dihiasi oleh pemandangan yang cukup luar biasa. Dan sementara ini adalah batu peninggalan dari beberapa artefak yang hadir atau yang sudah lama di Bukit Harapan ini. Kembali kita mewawancarai salah satu tim dari KPO, sekretaris Bapak Rifal. Bagaimana kabar Pak Rifal? Alhamdulillah baik. Semalam kira-kira dalam semalam penuh itu mengalami beberapa kendala. Menurut informasi dari KPO, apa saja yang dialami oleh teman-teman KPO? Oke. Kendala yang kami alami hanya satu, yaitu banjir, ya. Sempat airnya naik tadi malam, sangat cepat naiknya, sehingga kami panik. Tetapi bukan itu yang menjadi kesan bagi kami, terutama saya. Yang menjadi kesan utama adalah persahabatan yang kami bangun di sini, persatuan dan kerjasama.
kesan yang positif. Di samping kami mengekspos tempat wisata, terutama air terjun, di sisi lain kami melakukan penjelajahan diri sebagai introspeksi dan rasa syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.